State asida free movement lehandriba se Indian Constitution ki Article 19 ki matung ina leiriba freedom of movement apiriba right adu matpani leingak nasu freedom of movement yana ba hotna daba amadi action lokhataba sina aikoi masal gi marakta ungkhatna hanaba sinbagi mami chawna tai haina Lok Sabha ki MP Dr. Angomcha Bimol akoizam na phongdokrai Wafam asi Suknu ACK MLA K Ranjit ki meeting makhada Suknu Sero Sports Development Committee na sinduna Suknu Public Ground da chatharakpa First Kha Maikai 9A site Men State Level Open Football Tournament 2025 loishin bagi thoramda phongdokhibani Ngarang pangtokhiba thoram adu da sarukyakiba MP Bimol na makha taraduna sera sida thokliba irang asi matam kuinagi mamangdagi singchep thajinduna lakhiba adugi maheini haina phongdokhi Taibang mioi bo moina khunai lingduna leiriba aikhoi gi punsirol da amukta thokidriba mawong da ngasi chatpaga yai yade ibudo thangjingba khurumba yadre haire kobu khurumba yadre kain toraiba potchi Indian Constitution gi Article 19 matungina freedom of movement na leigada bo sisu sarkar na su tingdaba tawhange na hatok nan ma manba gi pot mami yamna chawna tai hairiba punamak se aikhoi na nga ke haiba gi feeling se Manipur da leiba aikhoi Manipuri mapanda leiba aikhoi punamak lamdam sibu Nusizaba Lamdam Sida Mapa Mapugi Kuri Naufam Takiba Mapam Ni Haibagi Puktel the power se Loina power IDP Kaktagiwana Tenari Base Akoina Ninghana the Napuning Hanbagi Matau Tade Thoramaduga Mari Lenana Suknu Kendraki MLA K Ranjit na set level ki thakta iyum na kaure haiba football tournament ase Suknu amadi sero degi handaki irang asida lanjena duna Manipur ki toan ba mafam singi relief camp sing da leiriba sing masagi mayum lamdam da halakna bagi pausel piba tournament ne hanagi masagi yum da halaktriba sing hanbiraklo Mahai masing tambada amade ming chanbada awawa mayok nariba sing mahaki maikai degi angamba mawong da hotnaraga ming chanduna mahai masing tamhansi loinana district administration gi maikai degi lanchena duna leiriba miyoi singna leitaba yaurakpa matamda pifam thokpa sorat ki paisa pi de haibagi wafam asi concern DC singda haigani amadi pihangani haina MLA Ranjit na phongdokhi ngasi sanakiba final match aduda Sero FC na KAFC channel bu panjil ahum sinoda maithiba pikhi Manipur ki displaced person sing matandagi sarkar na asi ana yaw siga paisa pi da dara achauba ai ke do da tar mayo ka giya ba asi ana gi paisa sora ki paisa pi da ya de se mamang gi sahi gi umlak suba assembly session da wangan jari bai samu da Manipur ki assembly ki for da khong thilakanda matandagi chief minister ga si kuthra pi ga le la khong khre bani maram maduna huji pi da sunga ya ba madu ina pi han ni ha da ai commitment mayam da tong ga ana laeng sang hanga ga le re sero suguru da private school hangaga moy academy session sida bi line tang ho khare government ki higher secondary upper primary na chingba oza wa na basu mado private ai bi pokeda bi phoga oza thamga isa ima sin takpi na ba same sadhana le re